maga hukumna karoba tomatewe. Maka dapat digaya karoba tomatewe haram. Dena wadi karoba tomatewe. Ia ko makaroba ki ini akan ya pelana loko tomatewe wading. Ia ko tomate mi karoba dena wading. Tabahan nih. Demo patabahan nih. Iya. Ya jajalalon tomate tak karobang. Apa iya tu ko tomatewe makaroba sapingi mi ati karoba tanya tomatewe. Tabahan nih kah? Demo patabang. Bicara taulisa walengi ya he. Jadi sapi miti ya karobat tanya tomate. Pak angkat tu makarobat di ya karobat tomate. Dia nak di angkat tu menrek ko Facebook pak. Yang tahu pada memang jadi taruntuka ko Facebook angkat tahu maleco-leco ada nokio. Iya ko idi pak gere tatajang ita mana napasak na sapingin apa tagere. Aja nasu. Ita tajang ita mana napasak na napa tagere. Ia ko ya motu tapat tamamu ina pasak na tapalai gere na pemasu ya tu ia mani ronola bakas gere de nak bau dagingnya tu dek tau patu na melo malango de na masih jamawari tu kona nasi tau. Yang kedua aja tatete i capak bangkung aja tatete i bangku tanruk na sapingi aja tu tagetengi iko na aja tasita kang iko na katu tau biasa magat sapi ko pura iko na nagatang aja magai jamba-jamba tu tau ikonan re itu. Karena sarapnya itu petuin apa rusak. Kemudian onak karobahe angka perlu sampai kangi naharangangi pangulut ta imanta sapi malah sarogere pak gere iko karoba. Dito kagak kodi? Hah? Jolo-jolo mesti lo palampurangi palampurangi. Dena waddi malolonga dagi kedudukannya sebagai upah. Tapi waddi malolonga kedudukannya sebagai sedekah atau hadiah. Tapahangnya? Jadi aja tak kada kota lengi dagi sarogerena. Dena waddi. Nah megato tu pakaroba makalele ulunna na lengi pak gere. Tanya aja ulunna tu tawana pak gere. Tapi waddi sanala, tapi aja tak ada tawana pak gere de. Nah harangan itu pandrite. Ya nasabak ya mau kada tawana pak gere berarti gaji. Ya kok gaji nah harangan. Jadi peko balik. Kada alengi pas sidak ke pak gere. Pan na melo talengi makanja. Juku has na melo talengi makanja. Aja na ulunna. Na buku mi itu ulunna. Ya mempai pak gere. Nalenga pak den ule masarai ini. Tahu makatokat di iya tutuli ulun na minalengi pak gere. Juku hasna talengi tapi aja tak kada sarogerena. Akadaki hadiah atau sedekah kepada penyembeli. Apa aja tu kumakadaki sarogere berarti gajina nanya tu nadena wadding. Harangan. Kemudian karoba itu bagi pitu. Bagi pitu napa bagi telu? Apakah ko sapi ngah? Kat pitu kita mah tak bagaimana ngijolo tapi iya nama raji-raji ko ya melo tapake apa ya kok ya pesantren makaroba ko mau pak pesantren na guru tak Haji Fathudin Sukara Rotalawe makaroba tu liu pak ko memang iro pak biasa waktu ku mak guru ku guru ta atau pandita pole Aceh iya metoro na podang sampai saat ini saya di Kulo masih tetap menggunakan metode itu makku ya angka pasal na robesa guru tanah podang maka dajak kama nak sapi suku nak karobate na sapi kepa molengi maka kape kuyasa na saya ko mak bagi karoba ko sinin na iro suku dagin na sapi ngero anggota tubuhnya patujui mana ngite ro pitu pe kuyasang jadi ako to pura masa se dagi bisa se ni ilaga ni balulang talagga ipan na sa belakang langsung ta bagi pitu dagin na iro pan na sa belakang tabagi pitu tu ipang sebelah biona ajiriolona tabagi pitu toy kiri kanan tabagi pitu manangi has juku hasna tabagi pitu bau na tabagi pitu atena tabagi pitu itak bagi pitu manang jadi ero tai pitu ero suku si di sapi na lolonga dagina
Mega tu tahu makaroba sisa na sase mi lagi na pasipulungi. Na pasisa na timbang. Na pana bagi pitu mani. Angka na tahu lolonga jamela, angka tahu lolonga mamasa lagi makanja. Makomoro komai. De. Iya. Dek to nama reji Pak, de nama reji. Yang penting mengataki maka dia nan lega na panas sebelah kanan. Langsung tasase memang ni dagina. Ya bukuna de to nama lada tu maka da mesti pangkemana de. Dagina mau jolok, napa ta bagi pitu memang nih. Angka tu bagi ruai. Maka da ni kecil di bagian negara ruai, tawana gare pangapai. Masalah tu iya tu. Namun ya tu pangapai matu lagi galace to linro nako male daging ku. Dia na wadi dia hatta kecuali na lengi tahu ya ko pura di matu ta bagi pitu timbangi. Oh asera kilo bagian nasi di tahu. Ta bagi telu ya tu asera kilo. Telu kilo untuk tahu makaroba telu kilo untuk pasidakah, telu kilo untuk hadiah. Nah sebab tu ko dagi karoba tak bagi dua. Tak bagi telu. Jadi wadi nala sepertiga. Kecuali tahu makaroba tinjak dena wadi. Mesti yak bagaimana. Ya ko matinjak kita karoba pak angkat tahu ketinjak. Iya. Akhirnya seketinjak maka dai iya ko agak jero bahasana ko kata misalnya maka dah. Iya ko udup pamui ase ku ase ratong. Makaroba kak tinjak itu. Tinjak. Ko maka dia ko dupa mi ase rato makaroba kak. Tapi aku maka dia ko menri mi ase matu iye. Meka makaroba tanya tinjak ya tu niat. Ya ko nalimui te ro memang balu oto barakne ko nalimui te oto ya romato insyaallah meka makaroba niat mi tu. Ya mi ko makadaki ya ko nalli tahu pada 7 tau ko makaroba kak tinjak itu. Tabahan nih. Iya ko itanrai dalle enap atau me makaroba iya nanti asa tinjak. Iya ko de ni tanra tanya tinjak. Tapi namo de na tanra, angka tu tahu de na tanra, tapi na pawi maka da tinjak. Maka da wat tinjakan ni, iya ko tarale bolaku makaroba ka tinjak itu nasaba na pawi nasar. Yo pokoknya na pawi nasar maka da bami, ya nalimu ite boleh meka makaroba berarti niat mi tu tanya tinjak, bukan nasar. Ya miko makadai. Iya konali tahu ya pada 7 tak boleh. Meka makaroba tinjak ya tu. Agak bedana Pak. Iya ro nasi dia tepatan tu idale. Tapi talolongan ni. Iya ro ci dia tepatan tu makadaki. Iya ko udupamu ya se ko meka makaroba niat ni. Ya miko makadaki ya ko udupamu pitu to makaroba kak. Jadi ya ko 6 itu ngaserapi kulu 50 kilo na dupa dia nakaroba lah seke apa kurang 50 kilo. Nah itu iya makiro iya jadi itu beda cedek bawah tuh cedek bawah iya maka dia ko taralami boleh meka makaroba niat tu tapi aku makadaki aku nalite bola ko pada 7 ta makaroba ka ko taluratu mi asera pulo na sera juta leleng kurang ici 2 juta dia nakaroba pak kurang ici 2 juta ya na tu ampai na bita na te tahu mega tinjak dia na te kita matinjak na kelorang tapi dia nawat di mega tinjak tahu na sabab onron negara makasiwet tahu seke mako tonga ngapo adi ya ko lulusuk mi anak ku mapuasa dia na lulusuk dia na puasa sakira ya na roba na liban ni jede watunai engka kami makutana iya deto ga apa oh iya engka iya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemampuan dalam keluarga. Iya. Misalnya begini, ada kemampuan suami istri. Iya. Kedua-duanya punya. Iya. Tapi punya pendapatan. Iya. Apabila dia mau bertobat dan kedua-duanya mau masuk dalam sebagian, bagaimana hukumnya itu? Iya. Iya. Terima kasih. Maki. Saya ambil secara umumnya dulu. Kurban itu standar minimalnya adalah standar minimal ini bukan maksimal saya pakai. Standar minimalnya untuk 1 ekor kambing itu untuk 1 orang bisa mengikutkan 1 keluarga. Itu standar minimal.
Untuk sapi, standar minimalnya adalah 7 orang, 7 nama yang masuk dalam sapi. Standar minimal. Tapi ia ko tulis semeseng isi di sapi, boleh. Ia ko meki patame aleta, si babe neta, nasabak mampui, boleh. Jadi berkurban dengan istri, ikut juga suaminya, ikut juga misalnya anaknya, boleh. Ia ko baine misi balakai mampu, boleh. Tapi ia ko cidi mi mampu, lakai ta patama. Aja na bainewe. Kecuali istri bernasar. Maka da baineku apa bi PNS? Dia na marigaga. Lakain na tasurot tama na pacio ibenena. Iya. Tapahan ya. Maka da naya pula di, iya cocok ni namoy ko mapula di tatato ko baine de mon cajilah kai. Iya. Jadi ya natu nang katau pandai ta maka da karobana lakai untuk istri dan anak-anaknya bisa dia ikutkan. Tapi kurbannya istri itu hanya untuk dirinya. Makiro jadi lakai tanah pertama. Iya. Ya miroi di janda ya aja nata pertama lakai ta pak mati. Iya. Kemudian yang terakhir, maga hukumna karobai tomatewe. Maka dapat digaya karobat tomatewe haram. Dena wadia karobat tomatewe. Ia ko makaroba ki ini akan ya pelana loko tomatewe wading. Ia ko tomate ni akaroba dena wading. Tabahan nih. Demo patabahan nih. Iya. Ya jajalalon tomate tatak karobang. Apa iya tu ko tomatewe makaroba sapingi mi ati akarobatan ya tomatewe. Tabahan nih kah? Demo patabahan. Bicara taulisa walengi ya he. Jadi sapi miti ya karobatan ya tomate. Pak angkat tu maka dapat di ya karobat tomate. Dia dapat di angkat tu menrek ko Facebook pak. Yang peu pada memang jadi taruntuka ko Facebook angkat tahu mal leco-leco ada noki ko Facebook maka haram orang meninggal dikurbankan, haram memang. Nah sapi mi ya karobatan ya tahu. Tapahan nih. Itu Pak Mega tu mega bita ko Facebook ko melo ini makarobatan mu ba mana? Pada miro sere na so papangewang itu ko Facebook dah kiyamanan na yan pak dopo ta nasang denasa tidak sah kalau imam baju sana baju lengan pendek jadi imam jadi denas sesampajangnya nareko waju ponco manca jima dak mana sani tahu memang panapas iya ko waju ponco 5 manca jima dana sa ko waju na pendra ko Facebook eta we mega ni wita komentarna nasa jajimaga ni rimangi mak baju ponco 5 dakutan ni aja di na koro katana jadi ro ta mega makoko maleco-leco ada hati-hati kia kaji mubak kamai ma to ko Facebook dan kata baca maka harangi tau matewe ya karobang harame masa pingin ya ti ya karobatan ya tau matewe ya ta pahang jadi wadi ga makaroba tawe untuk diniatkan pahalanya kepada orang yang meninggal. Ia ko pangulut manta sapi. Kalau ada wasiatnya orang itu boleh dikurbankan selamanya. Makanya itu makoko pak akibu memang ni wasiat. Akibu aki. Ia ko makaroba kita li anak tanah dape ko kohe. Ko pole mate-mateku nak baja sanga die. Nanadapi waktu akaroban nang kamodi mu masagena akarobang. Ia ko pura ditapau ia tu. Dena karobangi, dena mari gagah. Ia pe kona karobangi diterima selamanya. Nasabak pura ni manca jiwa wasiat. Tapahan ni. Iya tapodang anak tamakoro. Aja mau tak kada sama nabato melo mate. Na kenri melo dia tamate. Nada pak nama nabi tamaka antara 60 70 tahun nang kana okon dapin na pulo na tau kapa umuruna. Kato nama liwa ngangata memang ni. Tapi itulah kalau mau dena kada mato pinale na tuo mo. Para tau malai kaluku nalati cat di nalati malolo nalati taruan cuma ye di matoi ci di manita taja dia mungkin mati maloloi pasti mati matoki jaja na Pak Mega to mato to likido salamu pa itu upasang tapakan jaki bokot insyaallah apa dia tu nak kada matote nalo de namo tu malolo nalato kemudian wasiat kang yona maka kau nak tahu wasiat kang yana ta tapodangnya nak ta dena wading layala dagina karobae nareko asanna tau matewe ipatama langsung mesti ya bagian mana
Dia nawat dialah. Ini punai patamanya sanero asidah kamanang, sadah kami itu. Tapi ia ko asat tak tapatama, tapi tania kangi apalan nero karobata lo ko tomatewe, wat ditala sepertiga. Nah, tabahan ya. Jadi ro dagi karobai wat di mak benih. Namo gang kasih tahu wat dito, nareko bagiata mo. Ya mikutannya bagiata, tak bagiangi. Aja nai di malika seperti kami wat dialah. Ya komelo ki ama ko serai kilo 2 kilo si tengah tala manasanya mah. Denalat biar lata. Napa ni sunnah kan gitu ya bagian daging karobai mamata deni nasu. Aja takkan nasuangan ni daripada marepa-repa si de. Sunnah memang tu ya bagian mamata. Apa wad di nabalu? To kasi siya wad di balu eh. Wad di nabalu pa. Maka mencigaw to yan. Wali daging karoba lo balu ko pa balu basa. De na marigaga. Napura ni tasidakang. De na marigaga. Aja gimana gorang ko pura ni talen. De na wad ditatoro. Iya. Boleh. Iya mi ko idi melo balu de na wading. Termasuk balulan na tu de na wading balu balulan na daging karoba. Balulan na sapi karoba. Bembe karoba. Talamai. Sunnahnya, tapi mereka tahu makoko na sapi ko ni, de apa ni lemah ustaz, apa mereka tahu pakai gunai, kata pandita makala, wedding, yang pati tanai ko balu, ia ko tahu mak jamai na lele na may balu lele di bawah, yang pati tanai ko tahu makarobat tama balu, kepala bayi, tapi ia ko ia materai pendapat na tahu pandita, aja mau balu apa ia tu bulu-bulu na tama hitung pahala, aja na mau balu, ia tu bulu-bulu dagi anu nagasana, balulan na, ilemah itu. Tapi dia nagata na baluman ito makoko to. Bisa lalo ahayaling karoko agasana, karoko balulang. Anang kakaroko ito na mo 3 meter nang kalingato te merek ay ilaw da ko ya wan rima ko itu. Jadi ni sakira yana wasiat kangi mamagi-magi na pabarakay po ng Allah Taala. Melodam pangak kakama bicaraku makasara na tersinggung tadam pangika meraja. Jadi kemudian apa-apa yang kami sampaikan tagang kuliah ngengi kedua teluat dia malkan tuh. Itu terutama karoba ya Pak tagang kuliah ngengi. Ania ki penutup walingi komeki malah baraka. Ia kona paling nak nipu ima pisono kuyawana lo ngolok kolok melo igere. Iya ko idi Pak gere tatajang itamana napasak na sapingin apa tagere. Aja nasu. Tatajang itamana napasak na napatagere. Ia ko yamotu tapat tamamu napasak na tapalay gere. Na pamasu ia tu ia manironola bakas gere. De nak bau dagingnya tu de. Tau pa tu na melo malango de na masih jamawari tu kona nasi tau. Iya tu. Yang kedua aja tatete icapak bangkung. Aja tatete i bangku tanro na sapingi. Aja tu tagatang iko na. Aja tasita kang iko na katuto biasa magata sapi ko pura iko na nagatang. Aja magay. Jamba-jamba tu tahu konandre itu. Karena sarapnya itu petui napa rusak. Oke itu nuna tuh. Dan itu sudah dan tomatot iya nang katau maka we pureman reta pasiputa watan nama padi nak ada keracuna dia nak keracuna. Dua mika mungkin pura gina regat tangiko nata itu pura gina tete basia tu tanru nah sebab si betu ya tuh. Itu pengaruhnya itu Pak Bu. Jadi di ya upasan hati-hati ki di paripung saya kira cukup sekian akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.